O, iko nahala, nahala, bwrwi naithok khe kaisa phai tongkho, heel kusu, jeans bara, baba, jeans kising bichik, pura mar se bom se bom, item, item. O yar thani, sai naiga dik, boda kosino jani bo, manai jatse, rwi phan mano, than nai diba sai than nai di. Khwna di chwla rok. Jeans bara kan khe bo, hwnkhe bo sinal phu. Chwla bai bike ka khe, hwnkhe bo sinal phu. Wansa bai pik na kha, hwnkhe bo sinal phu. Jeans bara kan khe bo, hwnkhe bo sinal phu. Khwnai bo khenklai kha, hwnkhe bo sinal phu. Jeans pharijak kan kha bo, hwnkhe bo sinal phu. Heel kusu ka kha bo, hwnkhe bo sinal phu. Bahai khe latai tong sinai bwrwi rok. Nang khe sak sak no tin charta bwrwi twiwi belai dud bai tukujak hai da ma tong. Nini nogo khai, nini mwnai, nini ama, nini baisong rok kwrwi da, bahai khe bwrwi rok tei kok sa. Ei, nang oro se bason tar de. Chwng sai mano bwrwi rok tei respect rw. Duniya talo sogwi tong bai kha. Tak khe tor khe sinal buital, swkal mwtai wnglai tong lai kho. Bahai khe dopha saka kanai. Sala ano bahai khe kanai dopha saka bo. Hamjagwi gosiya, hwnkhe nwng sinal phu. Hamjagwi maliya, hwnkhe nwng sinal phu. Horo nwng online, hwnkhe nwng sinal phu. Text reply riya, hwnkhe nwng sinal phu, hwnkhe nwng sinal phu, hwnkhe nwng sinal phu. Hwnkhe nwng sinal phu, hwnkhe nwng sinal phu, hwnkhe nwng sinal phu, hwnkhe nwng sinal phu, hwnkhe nwng sinal phu. Buino judge khaina swkang sak sak no naikhlai naigidi. Yasi kaiba same ya, bahaino joto bwrwi rok bo same ya. Bini rang, bini morji, bo jespan kanan nang sab sanai, bini parents rok se bono allow khai tongo. सड़क पे देता है तू माँ बहन की गालियाँ, उसमें भी तेरे दोस्त देते हैं तालियाँ। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, अंदर जो जानवर है उसको हटाओ। जाग रहे पुलिस, सो रहे पब्लिक, त्रिपुरा के पब्लिक, बोले तो तकलीफ, बोले तो तकलीफ, बोले तो, बोले तो, बोले तो तकलीफ। लोग सोचते हैं त्रिपुरा डेवलप कर रहा है, लेकिन यहाँ पे आए दिन हर एक मासूम की इज्जत लूटी जा रही है। और लोग कहते हैं, "यार, इसने कपड़े छोटे पहने थे, यार, ये इतना सेक्सी कपड़े पहनने की क्या जरूरत थी? उसे कपड़े बदलने की जरूरत नहीं है। तुम लोग अपना सोच बदलो यार, पहले खुद को बदलो, फिर जाके बात करना। और गवर्नमेंट को क्या कर रहा है? बिक चुका है गवर्नमेंट, अब कुछ नहीं बचा इस गवर्नमेंट में। सारे मिलकर हमको पागल बना रहे हैं, मादरचोद के बच्चे।" किसे समझा रहे हो साले सब बंदे? आ गए सब तमाशा देखने। शाबाश, बहुत बढ़िया। अरे डूब के मरो सालो, डूब के मरो। कुछ अच्छा मैसेज दे के जा रहा हूँ।